Bunda, jangan biarkan kulkas jadi sarang bakteri. Untungnya aku ketemu produk pembersih kulkas dari Genio, efektif membunuh kuman dan menghilangkan bakteri. Memberikan aroma yang segar pada kulkas. Untuk langkah pertamanya, cabut dulu stop kontak, kemudian keluarkan semua sisa makanan yang ada di kulkas. Baru deh Bunda semprotkan aja Genio ke semua area yang membutuhkan. Lalu tinggal kita lap tanpa perlu dibilas dengan air. Tinggal ulangi lagi stepnya kalau masih dibutuhkan. Neo Fridge Cleaner ini juga ampuh untuk membersihkan microwave dan air fryer. Yuk Bunda, tunggu apa lagi? Jangan sampai kulkasnya dan jadi sarang kuman. Langsung aja check out di keranjang orangeku ya. Dan sudah gratis dengan lap microfibernya.